Judith muka Justus Nkwasibwe aba Katete Central Cell, Mbarara City South Division akabura aha biro bibiri by'okwezi kwa mwenda omwaka ogu okuruga omu maka gye beitu kibaire eky'obusaasi okumushanga afiire. Noreeba, omu Africa itwe tukiine ebintu ebimwe ebi tutaine. Twine amaani, turi omu third world, tukiri abakopi. Kuri n'abajungu nibakwata aha mubiri gwe gwonka nibamanya owamurigire. Nibaihamu eriisho rye nibareeba obu yaahemukire kureeba arikumunika. Kwonka itwe tukiri abakopi. Omu kushabira omugyenzi, abanyadiini, abashaho, Abazaarisa n'abanyabutegyeki bayoreka ngu okufa kwa Judith kurimu akabuuzo akahango. Omukumanya, she came when she was a young girl, found us in Mbarara hospital. We welcomed her in 2003 we formed a union because we knew The union will be the one to take us far to fight for our rights as. Dokita James Tweheyo, omukuru w'ekibiina ky'abakozi omu rukiiko orukuru orwa NRM orwa SEC, naagira ngu gavumenti neteekwa kucondooza. Eky'obusaasi omuringo ogu atwirwemu, omurambo gushangirwe omu rwizi kwonka omu kushangwa omu rwizi titukamanyire twine ebibuuzo ebi bateekwa kugarukamu yaaba bashangire niwe yaayenagiremu ninga akanagwa. Ebi byona nituteekwa kubikurata. Rev. Byona Nebye, omwahuri owaabuurira yaashaba abeebembezi n'ab'eby'okwerinda okurwanisa okwitwa kw'abantu bakabanaga omu mugyera gwa Rwizi. Ow'eishe-emwe Jobo yaakigamba, Nyowe hati kugira ngu mbugane omuntu, n'obwe mbugana nk'entare, nainga mbugana nk'embwa ye omushega, okugira ngu mbugane omuntu mutaahi wangye. So n'ahabw'ekyo people, let us be wise, tumanye oku turature na bataahi baitu, Ruhanga atuheereze obwengye obwo. Gift First born yeah what happened was abrupt we all didn't expect it. Nkozire na Judith, Judith abaire akubukire omu by'okuzaarisa narishi oku turikweta midwife. Judith eki ndikugira ngu Mukama amuheereize omugisha, Judith ou tukozire nawe nintwara omugisha ogu kubatangaariza ngu n'ow'omutaano. Byona babigarura ahari Judith kwonka message yangye ahari Judith ninza kugiteeka omu byeshongoro bibiri. Judith akaguma natugambira mbwenu kori oku yagamba ngu wagira ekirikukuteganisa kuta omu kashengye ati be a fighter ati ba omusirikare wa Yesu. Gutandikire kujunda, gubire gutakiineho skin, gutiineho hair yoona aha mubiri kandi naagira nti mbwenu omubiri gwahindukire ninyetaaga kuronda ba sister bangye na ba brothers bangye abu naanyizire nabo aha pooriisi. I want to thank you for coming for the farewell. I want to thank the church. I want to thank the administration of Mbarara Regional Referral for being there for us. Incidence ebaireho kibaire ekirikutangaaza munonga munonga munonga. N'ekyekango ky'amaani ahabw'okuba ndi ceyamaani emyaka ei mazire n'abatuuze abo tinkahuriraga conflict yoona yoona yoona. Aba nibegaita aha bandi bantu bana abaakwatsirwe abarimu Justus Nkwasiibwe iba w'omugyenzi ou pooriisi yaashangire n'ebijwaro ebi Judith yaabaire arimu, omukozi w'omuka, omukozi w'aha duuka y'emibazi eya Judith hamwe na munywani wa Nkwasiibwe. Omugyenzi naziikwa nyenkyakare omu maka gabo Katete kandi atsigire abaana bashatu. Gashakwa Fred Turyakira.